Naimbag nga rabi tayo kakabsat. At ti tayo manen para iti lifeline topic review tayo itang alawas. Ket kablaawak iti tumunggal maysa. Dagiti aday iti balbalay da, dagiti contacts tayo kakabsat. Mabalin tayong awisen, dagiti miyembro ti pamilya tayo. Napintas dagiti panawen niya kangrunaan na iti dayto nga gundaway pananglagip tayo iti panagungar ni Hesus Kristo ken panagungar met iti tumunggal maysa iti na espirituan nga panagbiag tayo ket at iti kakabsat tapno ti kasta ket paunggen tayo manen ti pamati tayo babaen ka iti pamalakad ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket sakbay nga kakabsat patuloy tayo mamukman dagiti kakabsat tayo nga kadwa kitatta nga katulungan ni Apo nga mangipaay iti revelasyon ken challenge iti panagbiag tayo itang gundaway ket let us welcome Mary Ann Tomas. Ading, introduce yourself. Welcome. Can invite mo dagiti contact mo ading tablao mi da. Naimbag nga rabi itayo amin kakabsat ket atoy kami manen nga mangiburay kanyayo iti sasao iti Apo mangipalawag pay kanyayo nga nalaing dijay sao ti Apo di 2 Corinthians 3:18 ket maawis kay nga rod amin nga makipagkadwa kanyami ingana nga malpas daytoy nga topic review. God bless you kakabsat. Thank you Mary Ann. Awagan tayo met nga rod ni Alice Lorenzo. Ading invite and greet your viewers and mga contact. Grace and peace kakabsat ket adagtoy tay manen nga pagadalan dagiti sasao iti Apo ket awisen kay nga rod amin nga ag-tune in daytoy nga lifeline review tayo itatta nga rabii aging gana iton no malpas. Praise the Lord. Thank you Ading Alice. And sa ating kaubingan and energetic when it comes to obedience. Welcome Shane Mauricio. Introduce yourself anak ko. Once again kakabsat, naimbagmet nga rabii kanyatay amin. Mesa man nga opportunity nga adadtoy tapnon ti kasjay ket sabay-sabay tayo nga agadal iti sasaunigad. And correction lang dito ni Alice no kati kaubingan kenyami. Ay, 17 na pelang. 22. Sorry. Okay. So, DJ lang kakabsat. God bless us all. Okay. Oray ni May Ann ket Mary Ann kung naksedat tay. Awamit ket di ka ba kung excited ak lang siguro niya. Dapo ka dito CFC tayo niya. Ket kakabsat ilan na ba yung naka-tune in? Kitang tayo man no, mabalin tayo mangrugin. Wento ka. Makita yo? Mayan? Adati komita? Monitor mo? Gari kata kita Ekman. Adda 5 kuya. Okay, praise the Lord. So deti 5 ket 5 nga pamilya detoy. Tapos adda sagdudwa nga pamilya, akit adamit 40 deti no kanya. Sige. Mabalintay ti mangruging kakabsat ket babaen iti panangrugi tayo. Dawaten tayo iti pamendisyon no pangdalos ni Apo Dios iti tumunggal maysa tapno awaten tayo ti presensya na ken kastamet iti panakabalin na iti daytoy nga gundaway. Pray tayo amin kakabsat uray digit adda iti balbalayda. Agigiddan tayo agkararag ken Apo. Amami nga nalangitan na po ti kami agdaydayaw ken agyaman iti agyaman ken Kaapo iti daytoy nga gundaway ket dawaten mi Apo ti panangdalus mo iti tumunggal maysa kada kami. Graman kadagiti pagtaingan ken pamilya Apo. Tapno
maawat mi Lord iti presensyam ken iti pannagabalin mo nga agwork iti biag iti tumunggal maysa ket babaen iti daytoy nga gundaway iti mangigan mi Apo nga sasaom ket mangisuro kada kami o Lord iti biag nga makay-ayo ken ka biag nga isu ti purpose mo iti tumunggal maysa kada kami Apo. Lord, dawaten mi iti presensyam ket asika Lord iti mapadayawan iti biag iti tumunggal maysa kada kami. Daytoy iti kararagmi babaen ken Kristo nga po mi. Amen. Praise the Lord. Okay. Meron tayong 7. Praise the Lord. Okay. Sige, rugyanan tayong kakabsat ket ti pagsasaritaan tayo tata ket may panggep dati 2 Peter 3:18 ya. Paki-plus mo ading. 2 Pedro 3:18. When sa nga 10 ket 8 pananong pati Lucano niya. Dumoras kayo iti parabor ken pannakamamuyo ken ni Jesucristo nga Apo ken mangisalakan kada kayo. Itan-ok ken idaydayaw tayo ni Kristo. Ita aging gana iti agnanayon. Amen. Deti kakabsat iti tema deti pagsasaritaan tayo data no kasano nga dumuras ti tumunggal maysa kada tayo dagiti parabor kasano nga aramaten tayo dagiti parabor ti Dios kada tayo tapno may tan-ok tayo may daydayaw tayo ni Kristo iti panagbiag tayo. So ti umanang challenge when dagiti pagsasaritaan tayo kakabsat. Umuna nga puntos ti parabor ti Dios ket kanayon anawadwad para iti tumunggal maysa. Kasano nga iyan natop ti parabor ti Dios iti naldaw-aldaw panangsurot mo ken kuana. So dati kakabsat ti umunang pagsasaritaan tayo tata. Ket dawaten tayo wenno awagan tayo manen ni ading nga mayan tapno isunat ti umunang mangi-share ken mangilawlawag iti kaipapanan iti panagbiag tayo dati nga punto. Welcome ading mayan. Praise the Lord. So naimbag manen nga rabi tayo amin kakabsat ket dati nga challenge number 1 kuna nato iti parabor ti gusti kanayon anawadwad para iti tumunggal maysa. Kasanok nga iyan natop ti parabor ti Dios iti inaldaw-aldaw panangsurot ken kuanan. So DJ laeng nga base nak lang iti word na talaga kakabsat ken gagayem nga hanak talaga nga kumagat i-live ko DJ new life ko in Christ. Nga DJ nga parabor ket dapat ket makita iti tao kanya nga ibibiyag ko talaga DJ baron abiyag ko ken ni Kristo kasi DJ nga rod na di ba nahantay maibiyag di parabor ket sayang met DJ nga parabor nahantay met lang nga usaren babaen iti pinangisaknap wenno panangiwaragawag iti sasao iti Dios kadagiti tattao nahanpay nang nakangeg kadaytoy nga parabor. So daytoy kakabsat no tapno iti kastakat agtultuloy lang ti pinangyaplikar ko iti inaldaw-aldaw nga panungsurot ko ken kuana ti panangyan nutok ko ti parabor iti Dios nga iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko ket dapat nga hanak lang talaga nga agis-stop wenno kanayon ko lang talaga dapat nga i-embrace wenno ibiyag di nga parabor nga inpaay iti Dios kanya. So di laeng kakabsat. Praise the Lord. So kitain tayo nasayat ano ba dagiti parabor ni Apo Dios kada tayo, no? Maramat ba dagiti nga parabor tapno di kastakit maitan-ok tayo ti Dios iti panagbiag tayo. Okay, denggen tayo met nga rod ni ading Alice Lorenzo para iti revelation ning kuana ni God. Welcome again, Alice. Good evening once again kakabsat. So Shakmet, the challenge number 1. So napudno lang nga talaga kakabsat nga nagdakkel iti
parabor ti Diyos iti biyag ko or iti biyag iti tunggal may sa kadatayo. Ket tay pay lang pinangisalakan na kanya kadagiti aramid ko or kadagiti basol ko ken babaen iti pammatik kanya nakakabsat iti awat ko iso na akas Diyos ken mangisalakan iti biyag ko ket nagdakkelen dito nga parabor nga impaay na kanya. Ket itattan kakabsat ket yan notop ko met nga yan notop ko karod met ito nga parabor iti Diyos tinal daw aldaw apa nagsurot ko ken kuana. Babaen iti panangibiyag ko tay biyag nga according kanyanan kakabsat which is tay new creation nga syakon. Hanga tay dati nga syakon. Ken babaen iti pinangubray iti pagayatan na even adu dagiti challenges and trials nga mapasaran ket ag continue nak lang met dapat je obedience ko kanya na kasi through His grace amok nga iso iti mangtulong kanyak tapno malampasak dagiti nga challenges ken iso iti mangpatibker pay iti faith ko kanya na. DJ lang kanyak met kakabsat. Praise the Lord, Alice. Talagang ti parabor ti Diyos kada tayo ket gapu ti kawadwad na mausar tayo amin iti gundaway niya rigan-rigat man when no naragsak man na niya awan ti pilpilyan na. Okay? So awagan tayo met tata ni Shane para iti revelation king kuana ni God. Welcome Shane. Naimbag nga rabi iulit kanya tayo gagayam ken kakabsat. So syakmet kada to'y number 1. Ado dagiti experiences ko met nga pakakitaak no kasano agwo-work talaga iti parabor ni God when no DJ Grace na talaga iti tattao. Like for example, no ag-share nak iti gospel ado digiti na-witnessing nga tino ianak kanyadan, i-share ko kanyadan no kasano kasinful iti mesa nga tao and at the same time kasano kadakkel DJ Grace ni God, DJ ited na para kanya tayo. Ada talaga DJ nagiging emotional gapo ka DJ nga truth and sometimes iso talaga iti mang push kanya da nga mang accept ken ni Christ ma-realize da no kasano da nga ka-sinful kasjay when no ni God mismo iti mang humble down kumakanya da through that grace iso nga kada DJ nga experiences ko met kakabsat ket makitak talaga nga DJ Grace ni God iti agwork kanya da and sometimes kasjay met kanya talaga nga humble down nak ni God nga kaslang for example kumakit basit nak lang no awan iti grace na kenyak basit nak lang no awan ni God kenyak iso nga iti tilang met na learn ko iti kakabsat tap nun mai-apply ko everyday dito nga grace nga ipapaawat kenyak ni God dito nga inpaay na met kenyak ket DJ usarek ba DJ pinang humble down na kenyak ti kumbaga like for example nga min ket daduma no permi nga ma-appreciate ko no kasano kadakkel iti grace ni God ket feeling ko ket kaslang nagbasit nak lang kasla kasjay. So DJ nga disappointment ko ba iti sarili ket usarek DJ tapnon ti kasjay ket mas i-show ko ken ni God ti mas better iti ma-i-show ko ken ni God. So DJ nga everyday kaslang DJ imbaga nga rod iti kakabsat nga ma-show dapat iti life ko DJ nga grace ni God which is maibiyag ko iti new life and DJ nga DJ obedience ko ket DJ ba grace ni God iti ag make way tapnon ag strive nak better pa iti obedience ko. So DJ met lang kanya kakabsat. Praise the Lord, Shane. Oo, nakapinpintas kakabsat, no? Agad ko DJ nangig ko kin ni Shane nga ko the best nga pangkakitaan talaga iti grasya ni God ket through our obedience. Without your obedience to God, you cannot display no yung grace ni God. Iso nga ti no muno ti kakabsat iti pamati tayo ken ni Apo Dios. Muna ti obedience tayo lumawlaw met DJ Grace nga may apply tayo iti panagbiag tayo. Okay? Mapantayo iti may kaduang challenge, no? May kaduang challenge tayo.
Apaman nga umununeg ti pannakamam mo tayo iti pagayatan ti Diyos, ado dagiti kapadasan at unteng. Kasanong nga i-aplikar ti parabor ti Diyos kadagiti sitwasyon nga iti panagkitang ket sana mayan nato ti kayat mo ang mapasamak. Anya ti masapul mo nga ramiden tapno agtuloy kalata iti panakirelasyon mo ken Kristo. Ora dagiti panlubok iti biag mo. Okay? So, awagan tayo manen ni ading nga mayan para iti may kadyo nga challenge. Welcome again, Mayan. Thank you, Kuya Pet. Ket deti nga ro challenge number 2. So pudno launay deti kakabsat ken gagayen nga apaman nga umunulig ti pan nakaamam mo tayo iti pagayatan iti Dios adu dagiti kapadasan wenno panlubok nga dumteng iti panagbiag tapno iti kasta ket ti mang challenge iti faith tayo. So ano ba DJ kailangan mo obraen tapno may-aplikar ko DJ parabor iti Dios kadagiti kadagiti nga sitwasyon. So ti umuna nga napanunod ko ti kakabsat ket ken ti ubraek talaga kakabsat nga adagiti panlubok nga dumteng iti panagbiag ko ket agtratras na klang ken ko na subsubyanak DJ quiet time ko ano ana ba ti revelation na kanya ana ba ti revelation na for the past days even no kung nangyari iti malen ket ana revelation na ba kanyak ni God ti bigat. So nga na importante la unay gagayem ken kakabsat nga consistent iti panag-quiet time ngamin iso iti mangpatibker kanya tayo iti sasao iti Dios tapno iti kasta adu man dagiti panlubok nga dumteng iti panagbiag tayo hantay nga alisto nga mashaken wenno hantay alisto nga sumuko no diket adda DJ word ni God nga mangpatibker iti mamati tayo babaen iti parabor na we can stand in our faith until the end. So DJ lang kakabsat. Praise the Lord. Isu nga makitam dagiti Kristiyano oray ada dagiti problema ti panagbiag daket amo makita nga problematic di ba? Di met iti napintas to iti talaga nga grasya ni Apo Dios nga umununeg iti pannakamamutay king kuana. Sige, ayban tayo met ni Aling Alice para iti may kadwa nga challenge. Welcome again, Alice. So, hello again kakabsat. So, the challenge number 2 kanyak met kakabsat ket jay nga rod in-share ko jay umuna nga challenge tatay nga adu talaga iti challenges or trials nga pasaran. Iti pinagtultuloy nga panangsorot wenno iti panangamamok iti pagayatan ti Dios. Ngem, gapu iti parabor na kanyak or iti grace na kanyak nga mangtultulong kakabsat ket malamlampasak nga rod dagitoy nga parabor ay dagitoy nga challenges and trials nga mapaspasarak itatangap ang akas a pinagtultuloy ko nga pinangsorot kanya na. Ken dapat ket agtultuloy nakmet lang nga talaga nga mamati kanya na ken agtrust di power na nga talaga nga agwork kanya kakabsat. Ken especially di kunan ate May antatay nga hanga liplipaten di quiet time kasi no i-hold tight nga talaga dagi words ni God and dagi promises na ken i-apply tayo tinaldaw altaw detoy uri anat dumteng nga problema or trials iti pinagsorot tayo iti pagayatan iti Diyos, hante nga talaga nga alisto nga ag-give up. So, kakabsat, I encourage you all nga talaga met nga whatever happen, dapat ket agtultuloy tayo lang iti obedience ni God. Kasi kadjay, adda iti grace na nga mangtultulong kanya tayo. Dili lang kakabsat. So i-remind na kada tayo kakabsat nya nga numampay adda digiti talaga nga dumting iti panagbiag nga no daduma problema. Deti ti pakikitaan tayo nga naunay iti pamati tayo ken Apo Dios. Hantay malikliklikan dagiti responsibilidad tayo nya. Wenno abay mapanunot mo kay lang iti panawon di responsibilidad wenno relasyon mo ken Apo Dios nya. It is a form of immaturity. So pag yung pag-usapan natin dito maturity na kay Christ, di ba? Okay, welcome again na Shane para iti may kadwa nga challenge ating. Thank you, Tito. So, Shakmet ket, dati point number 2, kakabsat. Kaslamet la digiti na i-share iti kakabsat tayo nga very important talaga iti panakaamamo ken ni Christ through His Word. Kasi numet kita iti bagpagi kakabsat no hannak nga kastoy pay lang nga kamature wenno
ang kupay unay amam mo ni Jesus Christ iti panagbiag ko. Siguro no maikanak iti challenges when no circumstances ket alistok la isuna nga i-forsake when no talikudan. Ngem idi mas naamamok ni Jesus Christ ket ken digiti words na na-realize ko met nga dagiti challenges nga it-ited nakakabsat ket blessing in disguise kumbaga. Kasi adda question ngamin nga na-encounter ko minsan ay one time nga kunana ket do you consider problems as blessing in disguise kunana. So DJ nga na-realize ko kakabsat nga no truly nga amamok ni Jesus Christ. Dagiti nga challenges talaga ket blessing isuna tapnon ag-learn nakpay. So na-remind nakpay katay kakabsat DJ question nga rod tatay Sunday worship service tatay bigat nga adda ngamin tay mesa question nga how do we respond to circumstances kunana. Ket di point number 2 kinunana pay nga handay dapat nga easily nga maging affected kadagiti circumstances. So dagitoy met kakabsat ket adda iti panghawhawakak ngamin nga verse tapnon ti kasjay ket anak met easily nga ma-shaken kadagitoy. So kuna na ngamin DJ nga verse stand firm and you will win life. So DJ met lang iti kayat ko nga i-share kanyayo kakabsat tapnon ti kasjay ket uray anaman pa iti challenges hantay nga ma-shaken and continue tayo lang nga ag-stand firm iti obedience tayo kani God. So DJ met lang kanya kakabsat. Praise the Lord. Tigayam dagiti experience tigayam no ko nga a challenge ket opportunity gayam niya. Nagigayam ket opportunity nga ma-experience tayo DJ grace ni God. Iso nga no agbalintay nga victorious ka DJ nga challenge ket nasa na ket we are victorious in our daily walk with God. Okay? Praise the Lord. Papantayon iti may katlo kakabsat. Taltalo tayo lang gawin niya. Iso nga may maritan tayo nga nasayaat. Dito kuha tayo, topic tayo. Ano di may katlo nga challenge? Kuna na dito ket ti kinadayag ni Jesucristo ket makita ko makada tayo. Kasanong nga idaydayaw ni Kristo ni Jesucristo iti trabahom panagadal mo ken kadigiti aldaw a desisyon mo iti panagbiag. Okay? Tingin tayo manen ni ading Mayan iti na revelation ni God. Welcome again ading Mayan. Nakamute ka ading. Baka sigala Okay. Dati challenge number 3, ti kinadayag ni Jesucristo ket makita kumakada tayo. So, DJ nga rod nga klaro met ito nga challenge nga dapat makita iti kinaglorya ni Jesucristo iti panagbiag tayo. Ngem kasanok ba dati nga kasanok bang idaydayang ni Jesucristo iti trabaho wenno iti inaldaw-aldaw nga decision ko iti biag. So dapat ket DJ nga ti konak nga dapat in every decision nga obra iket see to it ko dapat nga ma-glorify ni God kada nga decision. Kumbaga knowing and seek God's will before nga kumbaga i-finalize di mesa nga decision kasi nga minuhan han ko amo iti pagaligan han ko nga isik ti will ni God. Syempre han nga ma-glorify no ka ni God iti decision nga inobra. Ken iti trabaho met dapat nga through the character when ipakpakita ket even in action dagiti actions nga makikita iti tao kanya ket dapat ket sila ta gloria ni God iti makita da kanya tapno in that way ket makita latang daladalak di gospel oray ayan ti papapanak kasi ngamin ket mamatinak that I am created for God's glory. Ken di met talaga iti purpose iti pinagbiag tayo nga para iti pakaigloryaan amin ni God iti amin nga obraen tayo. Kasi isumet lang talaga iti rason na no apay nga pinarsatan na tayo ni God. So di lang kakabsat. Okay, praise the Lord.
So nga urayan niya iti status iti panagbiag tayo gayam kakabsat ket masapul nga iti panunot tayo lata ket nigada niya hanga diti jet trabaho tayo gapot da jet trabaho tayo dapat nandun lata sigad iti mind tayo no kasano tayo tatanga nga i-share when no, kasano tayo nga ma-share kadagiti kakadwa tayo. Oh, iti ayat ti Dios. Okay? Tawagan tayo nga rodmet ni ading Alice para iti may katlong nga challenge. Thank you, Kuya. So, indeed, kakabsat, dagiti past topic review tayo. Naglawagan nga iti maysa nga adake ni Kriston ket adda change mind, change heart, and change life. Ket kastamet nga dapat kakabsat, makita kanyak iti kinadayag ti Diyos no talaga nga na-change na akon. Ket babaen nga rod iti pinagdesisyon ko iti inaldaw-aldaw akas ay estudyante, no dati kakabsat ket i-prioritize ko pala dagiti studies ko or anything nga maka-compromise DJ schedule ko for the Lord, kit itata nga addanag ken ni Kriston, keno talaga nga na-appreciate ko DJ Grace nga impaay na kanya, dapat nga talaga met kakabsat nga isuna talaga iti kanayon ko nga una enen, even though ado dagiti requirements nga kailangan ipasa, ado dagiti kailangan nga obraen, ket dapat kakabsat no talaga nga min nga inawat ko ni Christ iti life kon, ket dapat nga isuna nga talaga iti kanayon ko nga una enen, kasi awan met talaga iti rason na tapnohan ko nga maidaydayaw iti Dios, kasi mamatig ak nga na importante iti relasyon ko kanya na kinti pinangamamok kanya na kaysa dagiti bagay nga adda itoy lobong. Ken kastamet kakabsat nga before nakmet nga talaga nga ag-decide iti anyaman nga bagay-bagay, ket dapat nga talaga nga umunanak nga talaga nga ag-consult or ag-askin ni God. Tapno iti kasta, isuna lata iti maidaydayaw iti agnanayon, ken hanak to nga agbabawi, iti ud-udi na. DJ met lang kanya kakabsat. Thank you, Alice. Asto nga ko niya, dumaget mas proud tayo pa ngamin, DJ trabaho tayo, DJ status, DJ trabaho tayo, DJ position tayo niya. When no dito eskwela tayo, mas proud tayo nga dati ko tayo niya, achievements tayo. Yung DJ adda kada tayo nga ni Christ. Iso nga dapat ay siya yung isa ti pag anak kahit ka sa wenen, pamanakkel tayo na. Iso na dapat iti mag-glorify. Hanga DJ pagbagi tayo when no DJ ko status tayo niya when no trabaho tayo. Okay, welcome again Shane for the final challenge. May katlo, no? So, syakmet kakabsat, kadeti point number 3. Ada nga min DJ question nga ko na naket, kasanom nga idaydayaw ni Heso Kristo iti panagadal mo ko na. Ket siya kakabsat, ket macheche kakmet kadetoy tata, kasi ada na met G point nga, feeling ko ket hang ko ma-glorify ni Gaden, gapu kadigiti performance ko ti school. Which is, isumet talaga iti na-realize ko kakabsat nga, uray man pa'y maibaga nga, dandani iti end times and kasjay, ket haan talaga nga reasonable, nga valid iti reason nga, an mo ited iti best mo, kasi dati life ko nga ibibiyag ko iti world, ket still for the glory of God. So, no maawatak DJ kakabsat, ket mai-apply ko nga rod iti bagbagi DJ question nga, no kasto iti obraek, no kasto iti decision ko, ma-please ko ba ni God, mag-glorify ko ba ni God, and no DJ nga question ket haan, then dapat hang ko talaga i-choose DJ nga ubraen. So, detimet lang iti naanak iti kakabsat, nga kanayon ko lang dapat nga isipen, DJ point number 1 nga rod, nga di grace ni God, di parabor ni God, nga numet talaga i-open ko iti sarili kanya na, kasi ako mati fist ay ati mga naka-close. Ang talaga ma-receive ti parabor ni God. Ngayon na i-open ko, then ma-receive ko. And nukas jay kakabsat, ket mag-sufficient talaga iti ited na kenyak, and isunat mang sustain iti witnesses ko. So, uray naman iti pagkurkura nga, kaslang kasya ko iti life ko iti world. Anak dapat nga kaslang malose hope,
Kasi as long as DJ nga rod agrelay nak lang iti grace ni God, iti parabor ni God, and i-choose ko talaga nga obraen iti para iti glory na. Isu na iti mang sustain iti urean nga obraek. So DJ met lang kanya kakabsat. Mhm. Okay. Agya ka nag-chain, no? Ito nga, siya kami talaga. Ito nga challenge ni God kanya, kaya hindi ko kakanok nga may glorify ni God. Iti sa baling nga lugar, iti sa baling nga tao niya, dapat may samit laing nga niya ti kang runaan nga ramidek. Iparabor, iti sa una. Iti sa una kaming ayat, iti sa nga lubungan. So, ito kakapsat nga tumunggal may isa, may parabor, si ayat na, sabay na iti, sa una tumunggal may isa, uray niya iti, estado sa iti panagbiag tayo, no uray sino iti, kapulpulapul tayo. Okay? Praise the Lord. So, iti tayo nga gundaway kakabsat, ayabak na rod ni ading Mayan, tapno i-summarize na iti challenges kaya na application tayo itang gundaway niya. Marian, meron kang 15 minutes sa ating ko niya na mag-share when mag-summarize. Huwag mong titipirin niya. Sorry ato pa 2 minuto tayo. Okay? Sige. Naimbag nga rabi itayo manen amin kakabsat. So privilege dito nga mangi summary dito nga topic, 2 Peter 3:18. Babaen iti parabor iti ni Hesus Kristo kada tayo. So dili nga rod nga naaman tayo kadigiti kakabsat nga no kasano tayo ba nga ibiyag dili parabor ni Hesus Kristo kada tayo babaen mit lang dili nga rod kunan ti mesa nga kapsat itay iti obedience tayo babaen iti panang ipakita tayo iti obedience tayo wenno pa nagtultuloy tayo nga agubilang kini God. In the end, even ado digiti challenges nga dumteng iti life, kadijay laing nga panangi pakita tayo iti panagbiag tayo ket panangi biag tayo iti parawar iti Diyosen ket maipakita tayo kadagiti tattao no kasano nga agwo-work the grace ni God kada tayo no lalo no tinarod ko na ni Kuya Pet tatay nga ure ado digiti dumteng nga problema iti banag tayo, biyag tayo ket hanggang makita iti tao nga madagdag sinantay kadili problema because of the grace nga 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 pampamatyan tayo nga inted ini Hesus Kristo kada tayo. Ken dijay kas kadigidi nga rod met estudyante ti mangipakita met nga ibibiyag yo dijay parabol iti Dios ket ikan ba iti time na dijay ikan iti time na ni God, the word ni God, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag. Yo, tapno iti kasta, ket ado pa'y dagiti tattao nga ma-encourage through your obedience, through ka dagiti obedience, iti tumunggal na isa kada kanyayo. Ken DJ dapat nga, ore ado dagiti, mabisi kay iti eskwela, DJ panunutan nyo lang talaga, DJ parabor iti Diyos, nga DJ grace ni God talaga, ket it's already enough, nga panghawakan iti tumunggal may sa tapno iti kastagat haan nga sumuko iti obedience ado ngamin digiti tattao nga no ado digiti pakabisian ti panagbiagen mabisi unay mabannog unay ti ti inaldaw-aldaw nga panagbiag na ket dijayan panawan iti obedience na which is hanya iti right nga decision hanya DJ ngamin kadijay ngamin nga decision nga ubrayan iti tao ket hanya maipakita no kadijay parabor iti Diyos, iti mesa nga Kristiyano. So, kas mesa nga Kristiyano, as an application, kadigiti estudyante, dapat nga, sobyanan nyo lang talaga di word ni God. Naka-importante talaga nga, nauneg, net, tipan nakaawat tayo, or no, tika-digiti estudyante, iti word ni God, iti panagbiag na. Tapos, iti kastakit, han nga alis to nga mayawawan, han nga alis to nga sumuko, kasi adati word ni God nga mangpatpatid care iti panagbiag ikankwana iti inaldaw-aldaw. So diay kakabsat as an application overall ket itultuloy tayo nga rod nga grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ tapno iti kasta ket
mas mapaalis to kay ngamin iti panagsak na wenno panakaiwaras iti gaster no umadumet nga umadu iti disipulo nga willing nga mangicommit iti life na for the Lord, willing maipakita iti gloria ni Lord iti panagbiag na. So DJ laeng kakabsat. Okay. Praise the Lord at salamat sa ating mga kapatid, mga panelists na nang-i-share, nang-i-buray iti revelasyon ken sasaw ti Dios kada tayo. Ket kakabsat iti daytoy nga gundaway, ipalagi comment kada kayo, kada tayo amin, ang nanglo tayo dagiti at dagiti pamilya tayo, nga dagiti agalanganin wenno hanpe nga kasjay iti kuanya pannakaawat kadagiti nga araramiden tayo iti no kasano tayo nga kuan no kahit ngamin ni Apo Dios nga umuneg iti pamati tayo iti sudi kung kunan iti 2 Peter 3:18 nga umuneg iti parabor ken pannakam-ammo tayo. Kasano nga dumuras ti pamati tayo. May isang nga problema kakabsat ngamin ket no apay nga hang nga dumuras iti parabor ken pamati ti may isang nga tao ket DJ pannakayadayo ti tao iti Dios gapu iti basol. Wenno detay makasarili anya nga panagbiag. Duwa lang nga klase ngamin ti biag tayo kakabsat. Iti mangsurot iti pagayatan tayo wenno mangsurot iti pagayatan ti Dios. Iti mangsurot iti pagayatan ti tao han nga umuneg iti relasyon na kinapo. Hammet nga umuneg wenno hammet nga rumor kanya na dagitay grasya nga agapo ken ni Apo Dios tapno ti kastakit maitan-ok tayo kumati Apo. Ngem ti maysa nga agbibiyag iti Dios itoy nga masagrap tayo ti pannakabalin ti Dios ti mangbalbaliw kada tayo nya tapno ti kasta umununeg iti relasyon tayo ti pannakam-ammo tayo ken kuana kastan tumeten nga maaddan tayo iti ragsak nga mangiparabor iti ayat ti Dios iti tumunggal maysa. Tati biag nga nenlubongan nga kabsat hamo nga mangigan ken kuana iti ti sao ti Dios. Hamo nga magigan isuna nga mang-encourage nga Bible study kakabsat. Ngem ti maysa nga anak iti Dios wenno ti maysa nga pudno nga Kristiyano iso ti mga lukoy ken ket iso iti pakakitaan tayo iti grasya ken ayat ti Dios kada tayo tapno ti kastagat dumuras iti relasyon tayo ken kuana dumuras ti ayat tayo ken kuana ken kastamet nga maddaan tayo ti ayat nga mangidanon ya mangitan-ok ken ni Apo Dios iti anyaman nga yan tayo trabaho tayo man estudyante ka man magitay dagiti kakadwa tayo kakabsat ket estudyante pa lang dagiti very powerful when it comes to sharing the gospel. Awan ti sansantuen nga kunana niya awan ti sansantuen iti pannakabalin ti Dios iti anak ti tao oray sinno kapay nya mabalin nga maishare ken ka o awan ti buteng ti tao deti ti maysa nga parabor ti Dios awan ti gabut-buteng iti anak ti Dios nga mangiparabor iti ayat na iti tattao ket kakabsat gaputa no nakita tayo kakabsat nga addan tayo dagiti panagbuteng wenno hampay nga kasjay iti kauneg iti pamati tayo ken ni Apo Dios ket adda dagiti panagdudwa tayo o adda dagiti baso nga ma-entertain tayo. Ita nga gundaway dawatek iti panagkararag nga awisen kayo nga agkararag ket daytoy nga kararag aminen tayo nga nagbasol tayo nagkurang tayo ti pamati ken ni Apo Dios ket kayat tayo ti umuneg ken kuana so ket agkararag tayo dumawat tayo iti pamakawan ken panang-accept ken Jesu Kristo
nga iso ti pudno nga puon ti biag. Iso iti paggapuanan iti pudno nga biag kakabsat. Ket awaten tayo isuna akas sa apo ken mangisalakan iti biag tayo. Ket ita nga gundaway kakabsat, sardeng tayo digiti ubra tayo ta agkararag tayo. Suruten dak ket deti nga kararag may paiken ni Apo Dios. Ya, suruten dak ngem ipay tayo deti nga kararag para ken ni Apo. Okay? Let's pray. Amami nga nalangitan, mamatiak nga adu ti nagbasulak. Adu dagiti nagkurangan iti pammatik. Ket dawati kiti pammakawan mo. Pagbabawiak amin dagitoy nga naramidak. Ket mamatiak o Dios nga natay ni Kristo para kadagiti basbasol ko. Tapno magunod ko ti pammakawan. Lukatakmet dati pusok, amang pasangbay ken Kristo, akas apo ken mangisalakan ti biag ko. Agyaman na kita nga gundaway, ti panangipalagip mo ti ayat mo. Ti baro nga biag nga inawat ko, ti Espiritu Santo, ken ti biag nga agnanayon. Dahiti ti kararag ko, babayin ken Kristo nga po mi. Amen. Ti mangpaniknek kakabsat, ngayon ka na tayo niya po Diyos, iti biag nga agnanayon na niya, nga kinunana. This is the testimony. Dahiti ti mangpaniknek, ngayon ka na tayo niya po Diyos, iti biag nga agnanayon. Ket dahiti nga biag, ket adda ken ni Kristo. Kasi sinuman timawat ken ni Kristo, ken sumurot ken ni Kristo, maadaan daytoy nga biag. Ngem ti saan nga mawat ken ni Kristo, ket hang nga sumurot iti biag ken kuana, hanan tumaawat daytoy nga biag no dinto ket mapanto iti impyerno. So kakabsat dualan iti pagtungpalan to ti tao niya, dagiti mawat ken simurot ken Jesucristo iti biag, mapandanto iti sidong na. Ken dagiti hangay mawat ngagbibiyag iti kabukbukodan daytoy nga lubong, impyerno to iti papananda. So nalawag kakabsat nga nakapinpintas iti panangidalan kada tayo ni Apo, babayen kadagiti nga ramid niya, babayen kadagiti nga ebanghelyo ni Apo Dios ket intayon kakabsat iti dagiti pamalagip when no announcement, no reminders. So every Wednesday 6:15 to 7:15 may sa oras sa kabsat nga ipaay mo kini Apo Dios every Wednesday Lifeline. So ito yung kan natin Lifeline topic review. Pagkatapos yung Lifeline iti Wednesday, i-review naman natin through yung etong topic review, no, every Monday to Sunday except Wednesday. Wednesday nga ro DJ Lifeline tayo. Okay? So mabalin nyo kakabsat nga atendaran everyday detoy iti 6:15 to 7:15 imbitaran nyo dagiti kwa sabali iti kwa niya so nga ro DJ Grace ni God iti kwa tayo DJ Revelation ni God inaldaw deta na inaldaw nga agi-speak kada tayo so mabalin tayo nga atendaran everyday. So meron din tayong day in prayer and fasting every first Saturday of the month. So kailan yung first Saturday natin ng May? So May 7. So i-prepare nyo kakabsat yung schedule na yan at you are invited. And Freedom in Christ, ito yung EGR natin na magaganap sa April 30. So makipag-ugnayan na lang natin sa ating mga cell leader. So every Sunday, meron tayong worship service 8:30 to 10 a.m. No, face-to-face and live via Facebook and YouTube. But for the meantime, mga kabsat, tatay bigat kento no next Sunday, it is scheduled tayo is 7
7 a.m. no, mag-adjust lang tayo ti 1:30 at isap-sapa tayo lang kasi po that is schedule tayo ti CFC 7 to mga 8:30 siguro, mga ganon, no? Tapno makabuya tayo pa DJ message ti DJ national leader natin, okay? So after yung natin Sunday service, meron tayong PSOL class 1:30 to 2:30 naman every Sunday. So sa kasalukuyan kakabsat, nandito na tayo sa ating pang ilan na ba to? Pang 4th day, sa ating Covenant Family Conference. Hanggang 30 ito, tangrugi di April 13 hanggang 30. So nakapinpindas dahil kakabsat nga atendaran iti tunggal family or DJ pamilya tayo ti unig tibalay niya. No handa naka-registered, mabalin tayo nga i-join da. But still, registration is ongoing. Pwede pa kayong mag-register kakabsat tapno maka-access amin. So meron din tayong CELDEB na pre-preparan sa May 27 to 31, 2022. Okay. So yung mga kakabsat niya, yung mga kwan natin, i-take note natin, ilagay natin sa mga calendar natin ito. So ito yung mga dapat natin na huwag palampasin yung mga ganito nating gawain para sa Panginoon, para lumalim ang ating ugnayan, ang ating relasyon at ang ating buhay sa Panginoon. Okay? So, yun mga kabsat, wala na tayong na nasabi na lahat yung mga reminders, okay? So, closing prayer na tayo bago tayo magpaalam kakabsat. Okay, let's pray again. And dawatik dagiti aday tiunig ti balbalayda. Gigiddan tayo aming kakabsat nga agyaman iti dating gundaway ti parabor ti Dios iti tumunggal maysa. Okay, let's pray. Amami nga nalangitan, agyaman kami manen apo iti dating gundaway iti nalpas nga aramid mo Lord. Amuming nga awan iti pagpatinggaan ti aramid mo. Ngem iti dating nga gundaway Lord, agyaman kami ta pinunnom manen Lord when ninayon na manen. Dagiti kasapulan mi iti panagbiagbi. Kangrunaan na Lord, dagiti pamalakad mo, kaya na pamalagip mo iti panagbiag mi tapno ti kasta Lord umununeg iti pamati miking ka, umununeg ti ayat miking ka, ket dumoras apo iti ayat miking ka, ken kastamet iti panangi share me. Panangi parabor mi apo iti sabali dagiti nga ayat mo kada kami tapno ti kasta Lord umado dagiti maparaburan ket adu dagiti mamati umado dagiti maisalakan no Lord umado dagiti agdaydayaw ken kaapo tapno ti kasta o God ket matungpal iti plano iti biag iti tumunggal maysa ket Lord italek mi ken ka dagiti schedules mi Lord nga sumaganad nga agkangrunaan na Lord dagiti nga CFC Lord ket tultuloy ka din ka bendisyonam iti tumunggal maysa kada kami Lord God. Salamat at sika iti may tantanok iti agnanayon iti biag iti tumunggal maysa. Dahiti iti kararagmi babaen ken Kristo nga po mi. Amen and amen. Okay, once again, thank you to May Ann Tomas, to Alice Lorenzo, to Shane Mauricio. Thank you sa inyong lahat at sa lahat ng mga contacts, mga viewers. Pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon. Bye-bye! Bye, everyone. God bless you. God bless and thank you. God bless everyone.